Bueno, no digo pas dapués, que la chent se carranya con yo porque dice que lo digo muito. Si continuamos aquí caminando por o lugar de Chuslibol, trobamos aquí esta placeta que se le dice del arzobispo, porque, como nos dice ixe cartelet, pues ye aquí donde teneba o suyo palacio, que podemos veyer, pues, os palacios renacentistas aragoneses típicos, no? Construcción en ladriello, d'adoba, y con os rafecs típicos tamién, no? Bien magicos. Y tamién en esta plaza podemos trobar, pues, dos oliveras, que una tiene muitismas olivas, eh? Podemos plegar bellas olivas y matar-las en casa, u qué, pa minchar-nos-las. Bueno, no, que me quedará muy mal, que soi muy zaburrero. Y bueno, tamién aquí, pues, podemos veyer, dende aquí ya no se ve o Moncayo, pero sí podemos veyer a huerta zaragozana típica de la Val de l'Ebro y una acequia bien maja con una talladera, pues, pa regar os campos. Y pues ixo, que ara ya continuamos dica os Galachos, asinas que venga, Sarica, continuamos.